Horasma dihita saluhutna. Laos horasma kupasahaton hami tusude ruasni huriata namandohoti partangyangata secara live streaming. Tuhatama namandongani hita saluhutna. Tapasonang ma martangyang nahohoma hita di bagasan rohata. Amin. Tapuji matuhata marende mahita. Salvasi ya Tuhan Yesus, Tu bagasan rohami. Sai mai Yesus, bege panutuk lain. Sai pasian Tuhan Yesus, jakoni tu rohami. Tunga selebrasia, sotum dolo salpui. Hari buron nanitano, sai ringkas di jakon ho. Mari suang Tuhan Yesus, di hararison ho. Sai pasia Tuhan Yesus, jakoni tu rohami. Tungatiki parasia, sotum dolo salpui. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Pardengan basa do Jahoba, tau partanobatoan di ari hagogotan, jala ditanda doakan amarhaposan tu ibana. Haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, hodo silehon apul-apul tu akan amarsak roha. Hodo silehon gogo tu akan agale, asi maroham, tatap maakan amarsak roha. Dohot akan nahona pangunjunan, sai tatap ma hoi-hoi nasida, jala palua nasida sian hagogotane, asa patar di ida nasida, hodo pangurupi, haporusan, dohot pangaramoti di hagogotan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di partangyangata di borngin saderion, iman natar surat di Nehemia 5, mamuka sian ayat sada 110 tolu, tajahama marsikat soring, di ayat pas 10 toluhon, rapma hita manjaha.
Alu-alu sian natorop. Dungi mangangguk badarma situan natoropi rodi jolma nasida. Dopak haha anggi nasida halak jahudi. Ayadong deba namandok, torok dohami, nang anak nami, dohot guru nami, sayon nama emi, asamangan kami jalan mengulu. Alai anggona deba mandok, ikon lehonon nami nama hauma nami, porlak anggur nami dohot bagas nami, bahen sikoram, asatar bahen hami manuhor eme, managam haleon. Adong se deba akamandok, nunga urang hami, epeng bayang barat. Hauma nami dohot porlak anggur nami. Nuaing pe, ia songoni sibuk ni haha anggi nami, songoni do sibuk nami, aka anak nami pe, lau songoni anak nasida do, hape idama, ikon lehonon nami nama anak nami, dohot boru nami, bahen hatoban, nunga pola mangadop deba sian boru nami, jala marhagogoon debata tangan nami, hauma nami pe dohot porlak anggur nami, nunga sahat tu halak na asing. Jadi tarimas utu mau, dumbu bege, anggut nasida, dohot alul nasidai. Jadi marpikir marohaku di bagasan, laus mongonai hata maahu tu halak na sangap, dohot tu aka iduk, niku mamandok nasida, nunga manjala bunga ni hepeng hamu hape, ganup sian haha anggina, jadi hupa luhut masada luhut na balga, mangalo nasida. Dungi nikuma mandok nasida, nunga pola hita manobus ahing kita, halak jahudi akan nomor gadis tu halak kalbegi, kobar tu bobot tabe, dohot hamu main gadis menai, laos gadis itu. Jadi si prema nasida dang halus. Dungini kuma, dang dengan pambahenan munai, dang ikon marhabiaran tu debatata hianian, tama marparange alai ni pangistahion ni halak parbegu musutai, Nangau nanghagiku dohot haka naposoku, nunga hupasari hani nasida perak dohot emek, wa ua paulak hamuma tu nasida sadarion, hauma nasida, porlak anggur nasida, porlak jetun nasida, dohot bagas nasida, ro dibungani hepeng, eme, anggur, dohot miak, naung tinugumuna sian nasida. dungi nina nasida mana, olo mahami olakon, jaladamge mengenai sian nasida, bahinon nami ma songon nadi dogi, dungi ujo ma akal mali, laos potolong nasida, asa bahinon na ombar tuhatai. Rak majaha maita di ayat 10 toluhon. Akup ni hupas pas maparadoton si bukuk huhut hudok, Uhud udok, sai songonima pas pason di debata ganuk jolma nasoma jojokon hataon, sian jabuna dohot sian artana, ikon songoni ibana tarpas-pas jala luangan, dungi sandok luhut nai mandok, amin. Jala dipuji nasida Jahoba, halak situan natoropi di ulahon nahombar tuhatai. Ido sahatna, martua doaka natumangihon hata ni debata, jala nau pepsa. Amin. Marende mahita.
Tapasada marwata martang yang mahita. Pinuji pinasama guarmu ali Jehovah di bata amanami pardinga basa jala para siroha. Di hari naulina dingkanon iliokko dotiki dihami ruas ni huriam romar pungu patupa pertangyangan sektor di gerejaon. Soni akan ditongan di bagas nama dohoti pertangyanganon. Tadi perbadia masaur turoha pikiran nami. Dinalau tu mangun hatam na badia mahami. Imana patau kami asa anggiat barita nauli marhiti jamita di bagas sampurninon mangalehon gugulas ni roha do pasu-pasu madihami. Saya sama dosa nami pangalosan nami ali Tuhan mariti Yesus Kristus Tuhan si hokot si paluhami. Amin. Horas madihita salukna ruas na hinaholowan ni Tuhatta Yesus Kristus. Horas madihita sasudina. Diamuna amanami na nami salukna hita na madohoti pertanyaan. Di mana ditongan di bagas nuaing do na di gerejaon. Tajana mabarita na uli dihita di bagasan pertanyaan iman tersurat di 2 Korintus 12 ayat 1 ayat 10. Sonamba hatana disi. Jalasa unang huhagi jakon akka pangukapon na sumurung na tuahu. Hona basir-basir roau disi buku ima suruan disi bulus. Nama mukpuhiau asa unang hupatibo diriku. Tuluhalido hupangido siat Tuhani asa sumuruti sianau. Gabe di do ibana tuau tu maasingi rohakku diho ai dihagalio do suntimbul hagugon asa tagonan ma upapuji-puji diriku di bagasan aka hagalioku asa songgok tuau hagugon ni Kristus di baini sonang do hilala di bagasan aka hagaleon pangaleaion hasosahon pangaleleon dot hagugutan alani Kristus aja pagali ahu disido au margugu ido sahana huria na inolongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Molo topik dihita di pertanyaan di sario di batado garuk na marukil di sario di batado garuk na marukil. Di sima tabereng yang go ipolana ipolani terbuka di sario di batado garuk namarukil. Songsada panidangion haporsiaon ni si Paulus do topik ni terpuk natuhuria korinon. Sebagai pengakuan iman Rasul Paulus di hadapan jemaat Korin. Sonayokna di sario di bata juga namarukil. Atau Allah menjawab setiap pergumulan. Allah menjawab setiap pergumulan. Berhasil pengalaman ni Paulus ise do debata di bagasan nguluna siapakah Tuhan itu di dalam hidupnya. Ise do Tuhan isa sitongna. Di godang ni akka parukilon Nabi nurus ni ibadah. Saleleng di nama beritahon berita nauli ibadah. Memberitahu berita nauli alerok parukilon. Marsi tayonon. Iman waeng pengalaman di baboton ibana aka pengalaman na masegudang. Pengalaman adalah guru yang terbaik. Lawatana dan menuntun ibana lam jonok tutu hattai.
Di do ibana parukilo dang tarabayan semasa. Odo noy parukilon. Manang pergumulan. Dang buso adong masa. Hira sudi jolma do adong be perukilon na. Sugari di sukuk kita ahado parukilonmu. Ya do homarukil. Tentu sudira ahado parukilonmu adong bedo. Marukil alani aho. Alani hati gorat do, manang alani hajahaton. Jadi adong do dua parukilo di nguluon. Adong do halak marukil alani hajahaton. Adong do halak marukil alani hati goran. Artinya menegakkan keadilan, hasitongan. Tarido. Jadi parukilo ni dang tarbayan semasa. Ido di ayat 7 di do ibana matu huria korin hona basir-basir doau di sibukku. Ima suruan di sibulis nama mupuhi au asa unang hupatibu diriku. Maka aku diberi suatu duri di dalam dagingku, yaitu seorang utusan iblis untuk menggocoh aku supaya jangan meninggikan diri. Jadi rodoi parukiloni na ibana adong may sa sibulis. Sibulis boleh rupane bui madokoni ima naro siya duru, siya luar ni dirita sa diri, manang tarok may hantu balaw kan, sibulis. Jadi berangibana arong do sibulisi na lameng ganggu, na wabay pergumulan ni ngulutay songonero ibana, adong basir-basir, tan na masuk tu daging nai, adong basir-basir. Mulai dok basir-basir iman dok na naking dison duri. Kan? Duri-duri masuk. Jadi gambaran doi di mana ima songon akaparukilor sia luar masuk tubugasan tersongon virus kan. Virusi ditularkan masuk ke tubuh, tu daging. Nah, boleh mengganggu kesehatan atau merusak sendi-sendi kehidupan manusia. Merusak. Jadi mengganggu artinya merusak. Boleh doi menigai roha pikiran atau haporsiaun. Si Paulus menghadapi parukilio dada holan sahali 2 hari. Dakola sahali. Jujur di mana? Adong may sian aka panur yang palsu atau nabi-nabi palsu. Adong may sian aka anti Kristus. Anti Kristus na sumakalo mohon Kristus. Seorang anak Yahudi. Jadi dak sada haroroni parukilon atau pergumulan nania dupan di si Paulus alai rode. Jadi pertiwion inganan ni sibulis dosa sitongna. Jadi apa sibulis maringanan doe. Dijabu di gereja olo do sibulis masuk. Di parkari juatta. Di parsarata. Di kemarin DP hita olo do masuk sibulis. Tiki martangiak pe masuk di sibulis. Oh itu. Di sudi inganan masuk sibulisi. Paingot do si Paulus. Basir-basir ima na adong suruan di sibulis disuruh
kan? Merusak, mengganggu ketenteraman. Jadi masuk itu dia. Tiki sonang pehita masuk dari mengganggu pikiran. Tiki denggap petaula masuk dari mengganggu nang konsentrasi ta laho mangula akaula naringgan. Tetap dia do si Paulus. Ido manaido ibana di 2 Korintsada ayat 6. 2 Korintsada ayat 6. Tidak ada di sini hamuna akama nami nanami di 2 Korintsada ayat 6. Alai persupe hu ahapami bain pangapulon do haluau dihamudo. Batarapul hami bain pangapulon dihamudo. Ai di bain do hamu marhabengeton di sitaonon akana sa pangalaho do nahutau kami. Jadi ngadong bedison siya mula na pe ngadong be parokilo ni alai ilala ibana do padongan yon ni bata. Nyandang dia lo mohon si Paulus marukilipana. Jala hita pedak tahalo mohon. Ibana saya mangilihili ibana tu di bata. Jidok dia walu tuluhali do hupangido siat Tuhane. Asa sumuruti sianahu. Unang maniam masa Tuhan. Sampai tuluhali may ibana paduduk martangiang. Piado Tuhan. Atu kaci ulala. Pasabon na mo maaw songonon. Pas do songon nama satu Tuhan Yesus si taonon ibana. Proses yan na baunang mamasa Tuhan. Hindi kan? Alay Rogis mando bulis lama sila bukon na ibana kam sa mga lusi. Tuluhani do hupangino siya Tuhani asa sumuro siya nahui. Tuluhani. Lawatan na ibana marukilibana. Mabaluboy unang pasay pahasit tu hilala Tuhan. Ay songoni disan songoni musi saunari. Mono tabereng kisah sejarah lahirnya gereja di Asia. Mono tabereng sejarah. Adong 10 gereja na pinajongjong ni si Paulus. Di bagasan na 10 memang marukil do ibana. Alay saut do ulaw ni sudi. Jongjong nape marukil. Alay benge ibana manaon. Jala saut do berita nauni gabe torop akana persea. Parbui ni parukilon nai sa sitong na marparbui do. Holani do basipata ala galido dagik taon. Pata orang dipakai pikiran tahun. Alai konsen ni bana gabi hibul marohana martangi yang tutu hatai. Irat tong hibul mai bana. Alai ahman dok tu hatai dia lusi tu hatai dia lusi. Ayat sia tu maasini rohakku diho. Ayat dihagi leodo suntimbul hagugoon. Asa tagonan ma upa puji-puji diriku di bagasan akka hagaleoku asa songgot tuau hagugon ni Kristus. Alus ni tuhatai tu maasin rohakku diho. Urak pola pikiri tario tu dirim tario maksudna audo napa resoni. Alai tiuk ma haporsiami gomos. Di tikigale ibana, di sini dihilala ibana, di bata manganeo sada kekuatan tu si Paulus. Tikigale, kita dihilala ibana matu hatai, jorok di tangan itu hatai di ibana. Tikigale ibana.
Alanima di bagasan hagalion na ini day bana tangan ni dibata songgop hagugun ni dibata hagugun ni Kristus. Ina mana do ibana ya 10 di baini sonang dohuilala di bagasan aka hagalion pangaleayon hasusahan pangalileon do agugutan ala ni Kristus. Ejo pagale ahu disidu au margugu. Jika aku lemah, maka aku kuat. Jadi tabereng sian todini paduan di si Paulus martodi hatai madokon unang mabir do huria Korintus nang ahlak Kristen pena. Nah na di si dang habatan di laut galubangkan dang habatan ni alai ikoboy do boluso ni tapangi do gugu pos ni rawa Tuhan ni dakabati kita pertibion iseboy mga bati ang gorohatan yan iitong di pamati na sibuli siyo ng say marlomo-lomo kan aray dakado pe berita ni sibuli semate dakado pe alay talo olo ola talo do alay na manaluhon ibana haporsetay do haporsetay ko taperkuat di ba ini hamuna akaruas ni huria na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus marhite-hite panindangion ni si Pauluson na di son manginugugo mahita siya tuani pangido magugo siya tuani asa mampu ho dihagali mi margugo do ho banon na molo jupa gali ho jupa marsak ko jupa adong akasita onomu ahmai dihagali mi do pargugon dito hatta pargugon na dung martangiang si Paulus tu di bata sonang dorohana maniok hata nito hatta na madokon tukma asini roh kudiho sonang rohani ibana nungara debe ibana mamurus sudinai nungari tiu ibana tu hatta ini mandang gugu asa hamuna kadongan cara ragam do cara ni sibulis lahom mangago hita ragam do teh bui do masuk tu dagik taon aka sibudisi gabe melumpuhkan hita masuk dari mana songo duri-duri. Memang hati do. Alai sedo nabui pamanuponi. Na buat duri-duri. Si Paulus martangiang manuk kelibana. Ola debatado nabui mangurupi ibana. Dialusi debatado. Jadi dipakilalahon si Paulus do ima gugu di tangan di bata. Di hilala si Paulus do labok di tangan di bata. Jadi dibereng di bagasana porsiana mangupak nasa duri-duri narong di daging nainoaing. Duri-duri basir-basir do bahasa Batak. Baruaing nalokok di dagingmu. Duri-duri adonaing. Duri ni sibulis do, mula anong do, na masuk tu dagingmu, duri-duri. Saunare Tuhan Yesus, laho mangupat, mabuat, tuk maasin ni rohku diho. Tuk maasin ni rohku diho. Lau margugo kita masudina, do mangubati hita sudina karos ni huria, akan nari bagasan, parukilon tayo matuhatay na toktong no mangurupi hita sudina akaruas ni huriana. Gumugudo tuhatay. Sa sudina akan namasa di pertibion.
na penting hapor siotai do. Molo nunga takas hapor siotai. Ba dapat tita ma akka hamanumon. Kala seni roha pasu-pasu ni sian Tuhan. Alai molo ragu-ragu dohita tarik tu namar Tuhan mungkin ba songo pikirat taima pabainan di bata. Molo ragu songo di bata ragu tuhita diragukan sangat diragukan kan. Ini mana sifata namar dongan tak tohoi diragukan kan. Itu mata-mata indah ke sana. Pengecut indah ke sana. Jadi istilah diragukan berarti tidak pasti. Dang dongan, dang bui tadai bana dongan, dang tadai bana kawan, dang tadai bana lawan. Jadi bui do diragukan, ragu-ragu kita martuhan, dak pasti bui do dang apala sau akan ata pikirate. Alai iko pasti itu. Ini mana dok kita istilahnya ilmu pasti, ini kan ilmu ukur, diukur, behado kekuatan, adong kepastian. Kepastian hapor siapa songonido nang itana martuhanon, kan itu. Odo na pinatur ni si Paulus, jala ido perbuih ni haporsian ni si Paulus, ala ni parukilon nai, marparbuih na ringgad do, ido managa besahat, berita nauli siap parukilon do ibana. Songonido aka, perberita nauli na parjului. Ido pada dokon, boni na mate martirido, boni ni huriai, isa na mate martir. Jala memang marukil. Huriatta na 7 Oktober 1260 sada, ima hari hatu tubuh lahirnya gereja KBP. 7 Oktober 1861, ima mulani gerejata, ima di Sipirok, Prasorat, ima di Prakarsai, tuan-tuan, nasian sending, barmen, Renesis sending, barmen, ima tuan hene klemer betpan asal, na opatoma, naro, laho patubuhon ha Kristenon ha KBP di Tanah Batak. Jamarukil na sidaro. Alay na pemarukil, alay ni haporsan na sida, dak sudat berita nauli berkembang saat tu sadarion. Di Indonesia, di luar negeri, berita nauli manodangi akan aporsea, boy gabe dapotan taruli, gabe tarpaso-paso mah di parbinotoan ala ni berita nauli, di hahi pason, zong-zong mai, marjong-jong ama rumah sakit, paka persekolahan, dungi marjong-jong ama gereja. Jadi adong matul misi, visi, ima gereja, rumah sakit, nabui hatarida di akapasu-pasu, do pendidikan. Jadi gudang do nabilan di bata, tapu jima ibana akamanginang, satu sedarion, totong do pe holong rohan di bata midahita. Alada kuboto mang hamu menang na holong do pe rohamu midatu hatai. Ala yang gutu hatai holong do perohana ate. Mohamu nuaing holong do perohamu tutu hatai. Molo holong do perohamu na tutu hatai. Ha holongan na do hita sudena nakamuna. Zong atongan ni pargulumuna sigano pare. Amen. Martanga mahita. Ale Tuhan mau ate di pasa rohanami. Dengan dibasam di panari honommu. Kita tapodo akan amarukil. Huriamia le Tuhan naposom akan ruas ni huriam. Tatondo le Tuhan di paluho sian parukilonna. Tata masudi ruas ni huriam. Mula akan amarukil saya rupi.
Asa do na sida marsaudion las ni roa sudina karus ni huriami. Atau pasu-pasu mahatam di hami bedi bagasa boronginon. Mangang gugu hai pasum mai di gulu nami. Jalan matang nai bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende Mahita. Martang yang mahita. Ali di bata para siroha jala perdengan basa. Dipuji roha nami doho ali Tuhan di bagasa boronginon. Ala manotong do holong ni roham mangaramoti hami di bagasan sadarion. Ala nido ali Tuhan rohami tu adupamu. Lumubi memuji doho pasangapon guarmu. Marhite pertangyangan nami di boronginon. Na pinatupa ni huriam sisa hali sa minggu. Nunga marsaur hami rabdohoto marhite hatam na badie. Saliling mangulu hami tutu di tonga-tonga ni purtibion. Meragam do roa kaparukilon na manodong ngulu nami. Alisada nahuhaposi hami ali Tuhan marhite hatam di boronginon. Napaingotok kami. Hagugoon na siya koido lehonom mutu hami. Laho manaluho na kaparukilon na masa di ngulo nami. Dungi jupang ma las ni roha di hami ali Tuhan. Nang patugu haporsyon nami. Asa satia hami toktong mangihutok ko. Jalahibul rohanami ali Tuhan manguluiho. Tuhan di bata, tanya konon nami ma, naniula ni tangan ni karuas ni huriam di bagasan sadarion, nadong di balian, doho nadong di huta, tupahimay ali Tuhan, aido parhitiammu, laho sumarihon ngulu nami si ganupari. Tuhan di bata di bagasan bornginope, bonon nami do di tangyang nami, akaruas ni huriam, natongon waing di bagasan parasahiton, na dirawat di rumah sakit, dohot di tonga ni bagasna, bahkan naung leleng ado nga kapanahiti siapa matangna, gabi subuhi binasida mulaulaon, lumubi manopoto di tonga-tonga ni bagas joromi. Boto hami dua le Tuhan, para siroha jala perdenggan bahasa doho. Idubahin mangilik kami tuho di boronginon. Sa isurdukom matangamu nagok pasu-pasui. Laho pamalupon akasahit nadong di pamatang dinasida. Pasu-pasom mo matuhan akaubat si panganon si inumon. Doho tangannya kapara medis ng akara dokter. Asai matutu parhitiam mo, pamalupon sahit na dong di pamatang nasida.
Patugu haporsyon na sa mga sahok ko, unang paloas marlaw kaporsyon ni nasida li Tuhan, ala niya kaparsahiton na masa dito nga tonga ni nguluna. Nang dibaga sa Bornginon martangyak kami, tuhuriam hakabipe Pekanbaru, dinalaho menyambut hari ulang tahun 70 tahun huriam hakabipe Pekanbaruon nang jongjong dito nga tonga ni luat namyon. Pasu-pasu sa luhut na akan aposom, asa marhite akapakobasyon na lam mangerbang harajaon mo secara khusus di huriamon, lam tugu haporsyon nami mangihutoko ali Tuhan nang pegudang dia karagam ni hamaulon, boy ala niya kahaporsyon nami mangihutoko ali Tuhan. Nang disudeya kaulaw ni amanami na nami panitia naong pinapilit atong pasada roha ng pikiran nami. Asa dia penahusak kapihami nanaing sipatupon nami boy mardala do denggan. Rapa mi manupahi ali Tuhan. Dia kapasu-pasu naong hujalohami di bagasan ngulu nami. Asa gabi pasu-pasu matutu huriamon diluat namyon nang disadok portibion. Pasu-pasu ali Tuhan nang negara nami. Kapamarita nami siang tingkat tertinggi sahat turenda. Lehom matuna sida bisuk hagugon nasyako. Asa toktong nasida di bagasan hati goran hasitongan laho manguluhon negara namyon. Asa jupang Tuhan ngulu na demak, ngulu na marsonang ni roha. Asi maroha mali Tuhan. Di bagasa Bornginon, ima pangiduan nami tuadupan mo. Alay jumolo ma, sesa nasa dusa nami. Asa tung talupami majalo pasu-pasumi. Di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiang dohami tuho. Amin. Marende mahita puhut papunguan welean. Waktu
Tatangya koma piliata. Ali di bata amanami na di banugijang. Horo harorani saluhu sileleo nadinggan dok nasa uli basa na maulitus. Puasa taima siya na niliomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalomai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa huparahasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni sileleomi tuhami. Asalang grigir hami mandok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rahmahita mangido tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang. Asin ni rohani Tuhatta Yesus Kristus, do holong ni rohani di bata ama, do persauran ito di perbadia ma, namang ramohi di hita sa sudina. Amin. Shalom.